Башкортостан ырыулары тураһында әңгәмә серияһын дәвам итәбез. Был иртәне безнең менән табын ырыу вәкиле, Бөтә дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты агзаһы Нурислам Мирхәйдәр улы Калмантаев һәм Ярмәкәй районынан Кыр Йылан ырыу вәкиле Рафаэль Әнвәр улы Абдулов каршы ала. Хәерле иртә, хөрмәтле кунактар. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Студияда күрүегезгә шатбыз. Нурислам агай, әйтеп үтегез әле. Башкорт халкының тарихы менә бик бай һәм ырыудар, унда нинди урын алып тора? Әйтергә кирәк, ырыудар шул башкорт халкының башлап ебәргән ни ул менә этногенистивитет башкорт халкы барлыкка килгән дип, аның иң нигезендә ырыудар тора. Без бүтән халыклардан соңыннан аерылабыз, безнең ырыударыбыз күп. 40-тан ашу. Без төрлебез. Шул төрлелекнән без байбыз. Культурабыз да бай, тарихыбыз да бай дип әйтермен. Сынлап табына Кыр Йылан ырыуының кошу агасы ораны тураһында, гомумән ырыу тураһында танышып үтәйек әле кыскасы. Кыр Йылан ырыуы, Йылан ырыуы дибез инде. Йылан ырыуы үзе иштебедән тора инде ул. Кыр Йылан, тышкы Йылан, ички Йылан. Шуннан 100-дан артык үзенең аймаклары бар. Оймакларны біз нешек тебез бітейді, мына радословный шәжәрә ясыйыз бітінде. Әр бір өзінің нейінді, әр бір ротның өзінің оймағы бар. 100-дан ошу оймаклары бар бітінде. Кыр Йылан ең бұрынғы ұруларының бірсі, Йылан ұруы. Өзінің соны бойынша да ол ұрулар арасында 3-ші орында тұра. 1-ші орында тобыннар болса, оннан миннер, оннан соң йыланнар. Біздің башы бетінде қыпшақларға келі біздің йылан ұруы башлығыбыз Қыпшақ бей болған. Қыпшақ бей. Әр бір ұруының башы башланыр алдынан, ол бетінде қояндар, ола кімдер үйреті, кімдер не бері, біздің мұнаушы оғашлар, біздің құшлар, біздің томғанлар, архив язулардан қарағанда Шыңғысханнан келген дейіп yazılған нелерде, язмаларда. Біздің Шыңғысхан Қыпшақ бейге әйткен, Қыпшақ бей, сіздің оғашығыз қорама, вез, дейбіз бітінде, бұлар деген құшығыз бүркіт, бұлар ұранығыз боевой клич, тұқсаба, бұлар деген сіздің томғағыз торақ, бұлар. Міне шуннан келе біздің нелер, Йылан. Біз Ярмәкәй районы бітінде біздің күнбатыштағы ең ерақ райондарының бірсі. Йылан ұруы да башлана шунда. Біздің көрші Бежбіләк районында 3 ауылыбыз тұра Йыланнар бітінде. Оларына исемдеп әйткәндә Мұрадым, Исақай, Бектеш ауыллары. Шуннан соң әкіренгені ең зор башқұрт ауылларының біздің яқтағы бірсі, гіл башқұртлар ғана онда яшаған Исламбақты ауылы. Ондан соң қола Торқазы ауылы, Торқазы ауылында біздің яшағандар әлі де бек дос яшап яталар башқұртлар, осаба башқұртлары бетінде бочинники. Шундан соң ясачные татары, ясақ татарлары, типтерлер. Бек дос қына мұнашы ішіне яшап ята. Әкірінде бетінде ұқилғасы бізде башлана ол. Ярмәкәй районында башлана дейбіз бетінде, Бежбіләк районында 571 чақырым, аның ұзындығы, шының сол яғында да, оң яғында бойлар ұру білән Йылан ұрулары бек татуғына яшап ятқандар. Әкірінде Башқұртстан олғанда, Башқұртстанның шегі бойлап, біздің түн байышпен түн яққа таба, мұнда кіра Туймазы районлары кіра біздің неге, Шоран районы, Илеш районы, Дүртиле районы, Борайға шақлық бар. Сондай зор ұру, енді Йылан ұруы.
бик зур биләмәне алып тора һәм тарихы бик бай икән. Нурислам Мирхәйдәрұлы, табын ырыуы тураһында ла әҙерәк кыскаса таныштырып үтһәгеҙсе. Табында ла шулай тәбәтәбеҙ инде. Рафаэль ағай әйтеп үтте бит инде, иң зурлары тип, ысынлап иң зурлары, өстән берилеше башҡорт халҡының Силәбе яҡтары, Ырынбур яҡтары, Һамар яҡтары, Башҡортостанда инде Архангел, Ҡырмыҫҡалы, тағы Ғафури, Дәүләккән, Башҡортостанның уртаһы тип әйтәбеҙ инде. Менә беҙ әле Талбазыла йома шәмбе көндө табын фест үткәрәбеҙ. Талбаза районында Үтәймуллала булдыҡ беҙ бер-ике аҙна элек. Анда бер нисә табын ауылы. Хәҙер инде йәштәрҙе ябыҙ шәмбе көндө табындарында. Шуның өсөн әйтербеҙ инде, табындар күп, төрлө яҡтан киләләр. Кем теләй килһен тип әйтәм, Талбаза ауылында, Һабантау яланында шул йәштәрҙе ябыҙ, матур байрам булыр тип өмөт итәбеҙ инде. Табындар. Яҡшы. Бына был ырыуҙар ҡоро сараһы ойошторолоп килде бит инде. Ниндәй һөҙөмтә бирҙе һуң Нурислам Мирхәйҙәрұлы? Һөҙөмтәһе ҙур тип әйтермен. Менә ысынлап та менә әле Рафаэль ағай белән һөйләшеп утырабыҙ бит инде. Нигә көн байышта олар үҙҙәренең кем икәнен уже онотоп баралар инде. Бөрйән мында нигә Бөрйән ырыуын белә инде, табындар беләләр инде, ҡыпсаҡтар, әм йыландар мында, ҡырғыҙҙар мында, ғәйнәләр үҙҙәренең башҡорт икәнен дә онотоп баралар инде. Әле беҙ шуңа кире ҡайттык, бөтә райондарда тигән съездар үткәрҙек, Рафаэль ағай шулай бит. Төрлө саралар үткәреп торабыҙ, беҙ халыҡтарҙы берләштерәбеҙ бит. Менә ошо ырыу хәрәкәте бик кәрәк булды ул беҙҙең башҡорт халҡын берләштереүгә, үҙ аңына ҡайтыуға тип әйтәм. Рафаэль Әнүәр улы, һеҙҙән дә һорайым инде, ни өсөн кешегә ырыуҙы белеү мөһим һуң? Ырыуны белеү кешегә мөһимлеген сөйләсәң бик күп ваҡыт кирәк. Ҡыҫҡаша ғына әйткәндә, безнең Нурислам Мирхәйҙәрович әйтеп үткәнчә, безнең яҡларда, безнең район 3 Россия субъектының тоташҡан жерендә тора. Ул иң ҙур Оренбург өлкәсе, Татарстан и Йәрмәкәй районы бит инде. И менә шушы ҡырыйҙа шиттә тороу үҙенең әһәмиәтен биргәндер инде. Нисектер безгә татарлар яғыда тартҡан, Оренбург яғыда и үзебездә өсөсө бергә ҡушылып, әгәренләп үзебезнең башҡорт ырыуларынан башҡорт икәнебезне онотоп барайыҡ безнең яҡта. Безнең мәктәпләрҙә уҡытыу татар теле, Ҡазаннан китаплар белән уҡытыу, шунан балалар мәктәпләрҙә татарша уҡығастын, язалар туған телең, нишек? Татар теле. Шунан әкренләп 10 йыл буйы татар теле, перепис ваҡыты, халыҡның исәбен алыу ваҡыты җиткәстән, халыҡ уйлана. Минем туған телем татар булғас, кем дип яздырырға үземне. Димәк, иң мөһиме үҙеңнең тарихыңды белергә кәрәктер. Шуны башын шуннан әйтәсем килгән. И зур ярдәм, зур этәргеш булып торды безгә, менә ошо эшне башлап ебәрергә 22-нче елдагы иҗади бәйрәм. Менә башҡорт ҡоролтай безнең ясады шушы зур бәйрәмне, зональный 6-7 район килде анда. Менә шунда әкренләп аңлату эше, ырыу башлыҡларына аңлату эше алып барғаннан соң, безнең әкренләп күз ачыла башлады. Онда килгән ғалим тарихчылар, һәр берсенә мөрәжәғәт итсәң, күңелен ачып, үз ваҡытларын жәлләмешә бөтөнөсөн бирергә итәләр. Нурислам Мирхәйҙәровичҡа рәхмәт әйтәсе килә. Әгәр дә сорауларығыз булса, маңа мөрәжәғәт итегез, менә аларның телефоннары. И шушыларны йылан ырыуын яңартып ебәреүдә Салауат Ишмөхәмәтович Хәмидуллин тора инде. Ныҡта. Рафаэль ағай, нинди сорауларығыз була? Көндөзмө, төнләмә шылтыратығыз. Безнең ҡулда архив документларда, ҡалған мәғлүмәтләрҙә җитәрлек, без буларны шишәргә тырышырбыз. Дип, сүз биреп китте. И 3 айдан соң Торҡазы ауылында 240 йыллығына біз аны бик зур итеп шәжәрә бәйрәм, ырыу бәйрәме үткәргәндә
Салават Ишмухаметович белән Нурислам Мирхайдарович кирделәр. Зур сәхнәдә Салават Ишмухаметович кесәсеннән алды да флешкада Рафаил агай диде. Монда Торказы авылының бөтен тарихы язылган. Да, соңнан аңлатырым. Шундан аңлата. Безнең бит инде халыкның исәбен алып бару булмаган, моны тапшырганнар мәчетләргә. 1828 елда Башкортстанда мәчетләргә халыкны алып барырга. Никяхларын, мәрхүм булганнарны, туганнарны, аерылышканнарны, ниндишер белән бөтенесен язылган. Шушыны бирде бит инде моңа. 1831 елдан алып 1919 елга монда бүтән мәгълүмат бар. Кемнең кем икән? Моны халыкка күрсәткәчтән алар аптырап киттеләр. Афарин теветрия гала аслапта зур эш башкараһыгыз. Ырыудар темаһы һуңга араланып актуаль булып бара. Нурислам Мирхайдарович, безнең эфирбыз адагына етеп килә, шулай итеп һуңга һорау. Ырыудар буенча тагыла киләсәктә нинди пландар, нинди фестивальләр үтә, нинди саралар Кайы үтәсәк? тарафтарда үтәсәк? Тарафтарда әйлияктары кыштыларды үткәргә торалар. Июльдә, 13 июльдә. Шуннан инде грант оттык, Кыпсактардын йен үткәргә итеп, Кыпсактарды урыру бит инде, Рафаил агай да әйтеп үтте бит инде. Шуның өчен Кыпсактарды инде Күгәрсен районында үткәрбез. Муртаза агай Рахимовка бәйләп тә инде, аларның битен иң зур шәхесе. Әйтернем, әйтеп тормабыз инде, сездар булыр, авылдарга сыгырбыз, райондарга. Мин уйлайм инде ошо хәрәкәт дәвам итертим. Ысынлапта дәвам итер, тарихыбызды беләйек һәм һәр төбәктә, һәр авылда, һәр башкорт үзенең кайдан килеп сыкканын белергә тиештер дип әңгәмәне тәмамлайбыз. Рәхмәт әңгәмә өчен. Студияда кунакта Бөтендөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты әгъзаһы Табын ырыуы вәкиле Нурислам Калмантаев һәм Кыр Елан ырыуы вәкиле Рафаил Абдулов булды. Зур рәхмәт әңгәмә өчен.